Gamchat mingnam pajong ong·genchimoba, mande ra·suani gita jakparangko dokakamo. Tebana joljol da sir Dipuna. Hai, mingnam gamchat pajoba mande ra·ani gita jakparangko dokatna an·ching kusi ong·be. An·chingni ka·sae on·ani gamchata. Uni ja·mano Adas Devi. Jakparangko rakbe dokatna. Joljol an·chingni local MDC. Desamkai rimchaksoanirangko mingnam gamchat pajagenchimoba an·chingni ka·sae on·anirang, gisik ka·tongoni ong·ani gimin, iarang bilongen gamchata. Hai jakparangko dokatchina. Dake mingmar. Aro mingsa, un baksa re·bagipa party-ko mangrak bilakatnani re·bapagipa sakantiko rimchaksona gita kusi ong·bea, jedake Karimska master, silo rimbatkoba nikatenga, seat-rang dongjako ba ka·pachina, aro uni jonggipa, aro uni Karimska sakantiko gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa. Obostade, jawa songni nokni manderang gipin constituency-rangde dal·aha dal·ang rikrikronga. Bek ia Pasighat dokemna tamdu rikrikronga. Nong Gambegre-de bek ia Reang rikrikronga development. Bisang sana pati rikrikronga. Mani asil? Government donggijagipa, sorkari donggijagipa, member-na vote on·onga. Da·simangma iakon aganbonga. Sorkario dongako darang candidate-koba na·song uia. Sagipa mandena phone-ode an·ching development-ko man·gen. Da·alo mija mangmang. Awa nang·ni Williamnagar-ni MDC-rang, baniba MLA-rang iba emna bukmak bukang anga mijali YouTube-o nikonga. District Council-koba nangarongjok. Ia Gambegre election-na banoba rama namja, dolong dongja, iarangko nikeming, banoba nanga nangja nanggen iarangko nikeming, ka·sachakeming, an·chingni Chief Minister dilgipa, on·angoba ikoba, election-na dakmikongani buang ong·jok. Sorkariko rikjaoba, opposition dongoba, development-ko ra·na man·a rina bang·e bang·e ine bu·jok. Ia, nongni raman develop ong·chipkuja. Bu·dak dangaro nongni MLA gitchamba. Nanai MLA minga bikode. Dongjajok MLA. Dongjajok bade nanai ine honba. Nanai MLA. Bu·na a·bachengongjok MLA election sokbongjok. Na·song uina nanggen. Na·songni Gambegre constituency-na MLA ong·kuja. Bang·a songrango anga campaign ka·onga, anga iangoa. Bang·a songrango apsan dakgipa problem-rangko, apsan dakgipa neng·nikanirangko agana. Da·alo government-o dongjaoba development ka·na man·a ong·ode, ian dakgipa problem-rangko da·alo agana nangjapang. Anga iangoa, basakoba na·songni candidate-ba iangoa, Chief Minister iangoa, dingtang dingtang party-ni manderang iangoa, apsan dakgipa problem. Rama dongja, chiring, nang·ni dolong dongja, nang·ni school dongja, dingtang dingtang problem-rangko agana. Da·alo ia dingtang dingtang problem-rangko aganoba, ku·sikchi agana man·aigen. Ikon da·sio, anga mijaloba ikon Aminda Rangsa Simsangoba aganba. Election mitingo tangka paisarangchi maleteming nongko vote on·etnaba man·naba donga. Indiba man·angani ja·mano sorkariko rikjaode. Na·song am·ade ku·neng pile am·gen, indiba on·na on·ade sokjawa. Ikon da·sio ada Sanchipaba aganbonga icha. Ian Dupuk Decha aganbonga. Ian iba jokono, ayau, angade sorkari ong·ja. Agane din ong·omang an·chingde opposition ong·ana on·jonga ine. Ha, alamala gari bhararangba Shillong cheango 500 ajil sonetgen. Basakoba Tura chane ang jokono alamala 500 on·etgen. Aja sonetgen inon ong·kode mikil napnok. Sorkarini dakna man·ako mesokjok. Sorkarini bilara mai dakgipa. MLA ong·kujaoba, na·songni ka·saimina, gambegrini neng·nikanirangko uie, na·songna ramarangko, adita ramarangko, dingtang dingtang development-ni bak ringsirangko na·songna soketonga. Iade election-o on·mika ong·ja. Nangani giminsa on·enga. Na·songna nama mahajonko rimbae on·jok. Mahajon na·songa iakonba mahajon. Gua bagan donggiparangde mahajonrangko rikbe dangka dongjaode, cha·suna ringsuna dangka dongjade, mahajon changka baina cha·sua. Oi mahajon, gua bag sana angna dangka on·chengpito, ine baina cha·sua. Ia baina cha·gipako, A·chik a·songni manderang, songni nokni manderang, kakket ket gua bite man·jokona ake mahajonno on·a. Nongnaba baina dona ong·jok, rama jalo on·sungjok, development-ko on·sungjok, nongba baina cha·gak ong·jok, da tugirimabo. Iko aganangna anga di·ba. Chinga da·alo Ampati constituency-o, chengo mimi pagni chasongo. Anga agana, angni mijak election chakato, angaba ama charika, bang·gija vote-na. Mol·mola, nong sorkarini candidate-na on·bone, Angkush TV Marakko namnikjaoba. Chief Minister-ni party-na on·bone, sorkariko rikpilnohane ine agana. Da·alo, dirang, dingtang dingtang nanganirangna, development-ni bak ringsirangna, angna mitamde grap grap idaona phone konga. Na·songnaba, na·songba grapna, duk ong·na, mikchi ong·na nangjana gita na·simang sakantiko mol·mole donangoa. Na·simang sorkari donggipa candidate-na an·chingni madam Chandina vote-ko on·pabo ineming na·simang sakantiko mol·molenga. Unigimin ka·sara ma·gipa pagiparang, angni jongno abirang, songni nokni manderang, na·simang sakantian chakchike election ong·kujana kingking, an·tangtangni ka·tongtangtangko da·alonin mohor su·eming, angan NPP-na vote pongen, sorkarina vote pongen, development-ni bak ringsirangko man·pakan, angni didrang, angni su·drang, mikkangchi songa noka nampakan ineming, na·simang gisik tangtango chanchie, na·simang NPP-na vote ponchina ine na·simang sakantiko mol·mola. Ma·gipa pagiparang, bura bitchimarang, an·chingni somaini dongjajok, 12 baji paronga ong·jok, attam manga ong·jok an·chingni, indiba dedrangni future donga. Mikkangchi an·chingni dedrangsa songko nokko chalaigen, songko nokko nirokgen. Inigimin, an·chingni da·ode computer-ni chasong, susagrikni chasong, compete ka·e janggi tangna nanga, namgipa party-na basina nanga. Ia election-o bang·a candidate-rang susagen, nang·ni tasa ma·gipaba TMC donga, Meghalaya gimikba bas gaksa TMC donga nong nika. Da·o iko man·bebemingba ino bingbing bangbang man·angoba akdokan ong·gen, government rikna man·janoa. Nong ai, ua nongni Dadengre-ni MLA-ko ada rupako nikongoba, chengode badini agana do beba member ong·e nikjok. Government-ko nanga, member ong·oba. Ayo nongni Williamnagar-ni MDC-ko nong nika. Chengo MDC election ong·mitingo mako agana. Opposition donga. Opposition donga mako dakna man·gen. Majority ong·ja. Inigimin, A·chik a·songko namdapetna, songko nokko develop ka·nade, sorkari donggipa candidate ong·na nanggen. Inigiminsa, da·alo, changni chang, re·baiming, dipet, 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 na·simangni leader-rang, na·simangni dilgiparang, ia gam·begrena ka·sae, dingtangmancha ka·saeming, na·simang sorkario donggipa candidate-na vote-ko on·pabo, ineming mol·molenga. Na·simangko mol·molana agre, chingade mamingkoba agana man·jawa, dakangnaba man·jawa, anga an·tangmanchade, indiba, ku·sikchi, ku·rangchi, katta mangmangchide, sabade angni aganakoba knaeming, ong·ankon, ia Boldamgre-ni MDC-ni aganaba mol·molangba, haima ine chanchinaba donga, ineming, na·simang sakantiko mol·molna iba, aro iako mol·mole, angni kan·dikgipa agananiko dontongna kusi ong·bea sakantikon mitela. Aganangrangko mitela, an·chingna nambeen aganangaha. Mitela Chairman, jen chingni NPP Block-ni Organizing Secretary, Boston Sangma. Da·alo ang baksa re·bapagipa, mandera·ako man·na kragipa, an·chingni GHADC-ni EM aro Nogolparani na·simangni local MDC, Lenikar Sangma, Boldamgreni MDC aro EM Stevie Marak, aro an·chingni ex CEM Dipul R Marak, dingtang dingtang gadango donge party-o kam ka·rimskarang aro mongsongbate ia bimungaona sokgipa angni Dikkimpara songni ka·sara ma·gipa pagiparang, songko dilenggipa nokma sordarrang aro giljani pamongrang, deaconrang, na·simang sakantikon ia attamo anga da·alo grongna namen kusi ong·bea. Aro dingtangmancha ia namgipa sal aro somaina anga Nokgipa Isolko mitelchengna sika. Re·bamitingo anga bang·ako angni jakchi salamna man·jaha. Unigimin anga dingtangmancha skanggipa na·simang sakantinan angni namgipa gisik ka·tongni namgipa salamko on·chengna sika. Bang·a agananirangko knaha aro da·alo chinga ia meeting-ko maina ong·atengachim na·simang sakantin ma·sia. Mongsongbate angni na·simangni ia gittimona sokbaanide, miksonganide, na·simangni gittimko, chonbegipa gittimko nina, na·simangko mikkang patna re·baa. Aro na·simang sakantin ma·sia, da·alo ia by-election-o anga na·simangni gitalgipa candidate ong·e re·baenga. Unigimin sakantin angko nikkuja, name ma·sikuja. Unigimin anga da·alo na·simang sakantikon mikkang patna re·baaha aro dingtangmancha na·simangni chakchikgija ia meeting-ona re·baanina anga sakantikon mitelna sika. Bang·a election-ni kattarangko knaha aro anga chanchia na·simang chanchie donso man·aha, sana dakgenchim ong·ode, sako MLA seoke watatgenchim ong·ode, na·simangni songnokna namgen, uko na·simang sakantin ma·sisoenga ine anga chanchia. Maina re·anggipa salrango anga bang·a Gambegre constituency-ni manderangko grongengon pilakan re·bae angko ma·sijagenchim ong·oba, angko nikkujagenchim ong·oba, da·alo an·chingni a·dokni Chief Minister Conrad Sangmako nie, NPP party-ni kamrangko nie, da·alo bang·a manderangan ia party baksa chakpana aro bakrimna sikenga. Iara chingni namani giminsan ong·aija. Indiba na·simangni development-na ka·oksiakosa mesokenga. Na·simango bang·a nangnikanirang donga aro ia neng·nikanirangko chinga changsanode namatna man·jawa. Indiba an·ching ka·sin ka·sin dake kamrangko a·bachengna man·gen. Badia candidate-na da·alo na·simang pongenchim ong·ode, badia candidate re·ange da·alo sorkari baksa donggen na·simang sakantian uia. 2023-ni general election-o Garo Hills-ni manderang ku·monge apsan chanchie Garo Hills-ni history-o ge·sa party-na bang·bata MLA-rangko seoke watataha. Sak 18 MLA-rangko seoke watataha aro Garo Hills-ni manderangni ka·sachi da·alo an·ching A·chik CEM-ko man·e dongenga. Indiba Gambegre constituency-ni manderang ia cholko man·rikpajaha. NPP party-ni mandena ponjaha. NPP party-ni candidate-ko basee seokjaha. Iara na·songna dal·a gimani ong·rikaha, maina da·alo na·simang sorkari baksa donge kam ka·na man·genchim ong·ode, sorkarini je namgnirangko na·simangna on·atengachim, na·simangba uako man·pagenchim. Bakrengsi bil jakkepgipa sorkariming donge, je MLA-ba da·alo na·simangna kam ka·atna man·genchim. Indiba, re·anggipa general election-o an·ching sakantin ma·sia, an·ching chanchisokna, uisokna man·ja, badia party power-o sokbagen. Uandake na·simang, na·simangni namnikgipa candidate-na on·e ian Saleng Sangmaan seokako man·taiaha. Aro da·alo ua MP ong·ange uni seat bangbang ong·enga. Dake ong·engon ia by-election ong·na nanganiara na·simangna nambegipa chol aro chance ong·aha. Ia by-election-ko na·simang dal·e ra·pachina aro na·simang name chanchie punchina. Maina skatang dake na·simang da·alo punatgenchim ong·ode, na·simang bang·a gimaniko man·gen. Aro indake ong·genchim ong·ode, da·alo na·simangna dal·a gimani ong·taigen. Je cholko na·simang 2023 election-o man·rikjaha, da·alo ua cholko man·taienga. Aro ia cholrangko changni chang dake election ong·e na·simangna sokbataijawa. Unigimin ia nambegipa cholko gimatnabe aro je candidate-koba da·alo na·simang watatgenchim sorkari baksa donggipa candidate ong·genchim ong·ode ua da·alo bilakbate nambate kamrangko ka·na man·gen. Aro da·sion an·chingni pagipa saksa na·simangni ia Dikkimpara songni nangrikanirangko janapangaha. Aro mongsongbate ia rama jal·ingni neng·nikanirang, dolong donggijanirang, skul nok tarina nanganirang, iarang bang·a area-on, bang·a songnokrangon donga. Aro da·alo ia kamrangko ka·na na·song bilakgipa MLA-ko nanggen. Anga gipin gittimrangoba aganengachim. MLA da·alo MLA scheme, MLA-ni on·atgipa scheme-de crore 2 adha bilsi ong·a. Da·o ia crore 2 adhako bilsi 4-o na·simang man·rikkugen. Bilsi 1-de gimangjok, bilsi 4-mang dongkuenga. Aro iako chanatgenchim ong·ode crore 12-ko MLA kam ka·angkuna man·gen. Ia crore 12-ni kamko na·simang MLA an·tangni gita ua scheme-rangko, chonchongipa scheme-rangko on·na man·gen. Ian MLA scheme-san ong·aigen. Unigimin, maibakai na·song da·alo INC-ni manderangna, INC-ni candidate-na ba TMC-ni candidate-na punatgenchim ong·ode, ua opposition-o donge da·alo crore 10-ni kamkosan ka·angna man·aigen. Indiba na·simang sakantin knaenggnok, mijao an·chingni a·dokni Chief Minister ia Me'lim Okapara ramako manderangni aganani ja·mano nina re·angon ua rang·sanan manderangni nangrikako nike ua crore 8-ni ramako sanction ka·e donangjok. Da·alo ua Me'lim Okapara rama crore 8-ni kamko ka·naba a·bachengengaha. Ian dake da·alo na·simangni rama tarina nanggnirangara namen bang·kuenga. Rama dingsa dingding ia Me'lim Okapara rama mangmangko crore 8 nanggenchim ong·ode, Gambegre area-o rama jal·angni nanganirang bang·kuenga, unigimin bang·a tangka paisa chamanirangko nangkuenga. Bang·a PMGSY-ni ramarangko tarina nangkuenga. Bang·a polling station-chin anga da·alo re·angaha aro bang·bata polling station-rangonan rama donggenchim ong·oba ua ning·achi re·anggipa gittimni ramarangde, songni ramarangde dongkuja. Unigimin tangka paisa chamarangko bang·ako ramarangna dakna nangkuenga. Skul nokrangko bang·e tarina nangkuenga. Sana banani biaprang namen chu·ongja. Da·alo Gambegre area-o kali Daringre mangmango PHC dongpaa. Indiba Gambegre constituency namen dal·a, area namen dal·a, ge·sa PHC-chi gimik area-ni manderangna chu·ongkujaenga. Unigimin sana banani biaprangkoba baridapatna nangenga. Uandake dal·dalgipa kamrang bang·a ka·na nanga dongkuenga. Aro ia dal·dalgipa kamrangkode da·alo bilgrigipa MLA-ko na·simang watatgenchim ong·ode, da·sio an·chingni CM gitchamba aganengachim. ua kam ka·sokjawa. Ka·na man·jawa, aro jeko na·simang re·ange da·alo be·genchim ong·oba, angade na·simangna MLA gitasan ka·na man·aigen, sorkari baksa dongjani gimin knachakjaenga aganakongipa kattarangko na·simang knana nangpilaigen. Uni gimin ia da·o re·baenggipa by-election na·simang sakantinan gamchata. Da·alo anga na·simangni ka·sachi, Nokgipa Isolni ka·sachi MLA ong·e re·anggenchim ong·ode anga sorkario donge na·simangni haida nangnikaniko anga changsano rang·sanan gimatna man·janaba donga, indiba an·ching kamrangko ka·na a·bachengna man·gen. Dingtang dingtang dake chanchie, dingtang dingtang department-rangming golpoe, current-na na·simangni nangnikaniko MePDCL baksa plan ka·e, sorokrangni nangnikaniko da·o gita PWD department baksa golpoe, skul nokrangni taridapaniko, master-rang chu·onggijaniko, Education Department baksa golpoe, dakgipa dal·dalgipa kamrang da·alo dongkuenga. Aro da·alo bilgrigipa MLA-ko watatgenchim ong·ode ia kamrang chu·sokna man·jawa. Uni gimin ia by-election na·simang sakantinan namen gamchata. Anga ma·sia na·simang sakantian angko name talkuja, aro anga da·alo na·simangona gitalgipa ong·e re·baenga. Indiba, ango da·alo dingtang miksongani gri na·simangna anga dangdike on·na sike re·baaha. Na·simang namnikgenchim ong·ode angna cholko on·e nibo, aro anga angni man·a dipat, changa sapa dipat anga kamrangko ka·na jotton ka·gen. Anga skanggipa MLA ong·genchim ong·oba, na·simang sakantian jajrengna nangjawa, maina na·simangan angko dilna man·gen, aganna man·gen, aro angni party-ni manderangba namen experience ong·gipa donga. Angni sepango an·chingni a·dokni Chief Minister-an donga. Ua angna ramako mesoke on·gen, angna agane on·gen. Da·alo bini constituency-o South Turani ua MLA ong·engon angaba bina bang·a dakchakaniko on·enga. Uandakesa da·alo anga bang·a kamrangko ma·sijagenchim ong·oba, da·alo bang·a kamrangko bina dakchake on·engon u·irikna ma·sirikna man·enga. Aro da·alo bia angni segipa, anga bini jikgipa ong·e, Gambegre constituency angni area ong·ahon uaba angna apsan dake dakchake on·gen aro na·simangna gronanggen. Uni gimin, anga na·simang baksa da·alo ku·mongna aro apsan ku·cholsan ong·na, hai an·ching kam ka·na ine anga ku·mongna aro ku·cholsan ong·e kam ka·na ine na·simang sakantikon mol·molna sika. Anga bang·a kattako aganjawaha, ia dingtangmancha na·simangni chonbegipa songona re·bana namen kusi ong·a. Aro anga da·alo bang·a songrangchi sokangna man·jagenchim ong·oba polling station gimikchi anga re·na jotton ka·enga. Dake ong·engon anga haida ia gittimona sokbana chance man·taijanaba donga, election-na skangde. Maina somairang namen komia. Uni gimin da·alo na·simang angni sakantini na·simangko mikkang pa·aniko gisik ra·china ine anga aganna sika. Aro ang baksa na·simang sakantin dongbo, angaba na·simang sakantin baksa donggen ine aganna sika. Anga bang·gija kattarangko agane angni agananiko ianon dontonga. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik a·song tangbangchina, NPP party tangbangchina, pilakkon mitela. Mitela bijok, madam.